E ngā huia kaimanawa o te ūkaipō o te reo Māori, whakaeke mai ki runga i tēnei waka ka tere ake nei i te moana o whakaaro hohonu e pā ana ki te ahunga whakamuatanga o tō tātau reo ki Mātāhauariki. Nā, kei konei tātou, kei roto i tēnei whare ātaahua rirerire te hono ki Hawaiki ki te whakarehu ake i tēnei Te Wiki o te Reo Māori ki tēnei hōtaka motuhake a Waka Huia me Marae Investigates. E anga atu nei ngā whakaaro ki Mātāhauariki, ki te iringa o te kapua i te pae o te rangi. He manu whiri kua rāhiritia kia tau mai ki te pae kōrero o tēnei rangi. Nō reira, me mihi atu rātou ka tika. Ka mutu, ka rongo tātou i ngā huatau, i ngā whakaaro o tēnei whakaminenga nei. Kei roto i ō rātou, i ō rātou ringaringa, ngā rākau muramura. Whakatūria mai ā koutou rākau muramura, koirā ngā momo rākau hei tohu mēnā rā ka whakahē, ka whakaae rānei rātou ki ngā kaupapa ka kōrerohia i tēnei pō. Tuia ki tēnā, ko ngā manu tīoriori o te wao hei whakanakanaka i tā tātou wānanga, Maisie Rika, Te Aka, Taonga Mai Tawhiti. Nō reira rarau mai ki roto ki tā tātou kaupapa. Ki konei a Huatau rere ai, ki konei a Whakapātaritari kotahi atu ai ki tōna keonga i roto i te hāora me te hāwhe e haere ake nei. Koronei te reo e karangatia ana ko te reo rangatira. Engari, kua toko ake tētahi whakaaro, ko te reo o nāianei rangi, ko te reo kē ō ngā rangatira, arā, he reo pakipaki. Ki te āta titiro atu tātou ki ngā tātairanga, kei te heke haere tonu te tokomaha o te hunga kōrero i tō tātou reo. I te tau 96 he hauwhā o ngā Māori e matatau ana ki te kōrero Māori. I te tau 2006 ka heke taua tātai mā te 2% kē ki te 23%. Engari neke atu i te 600 miriona tāra ka whakapauhia hei hāpai i tō tātou reo i ia tau. Ko te nuinga o te tahua e tohatohatia ana ki ngā kaupapa mātauranga me ngā kaupapa pāpāho. Engari ko te urupounamu matua, he aha e heke tonu haere ana te tokomaha o ngā kaikōrero reo Māori? I te tau 2011 i whakaputaina te pūrongo Te Reo Mauri Ora e Te Paepae Motuhake. Nāna i arotake te rāngai reo Māori me te rautaki reo Māori. Ko te whāinga matua, a tōna wā, hei te tau 2050, ka eke rānoa te hunga kōrero i tō tātou reo ki te 80 paeheneti. He whāinga tino nunui tērā mō tātou. Nā, e te iwi, ko te hunga kua tohua nei hei whakapuaki whakaaro e pā ana ki tā tātou kaupapa tuatahi, ko te reo rangatira. Nō te takiaho pūwherowhero o ngā tohunga reo o te wā. Tuatahi kei taku taha katau rawa, arā, ko te tokatū o Tūhoe, ko Ahorangi Taiarahia Black. Anei ko tēnei o ngā huia kaimanawa o roto mai o Ngāti Raukawa Pakake Winiata. Ko tēnei o ngā heruiwi o Te Whānau a Apanui, Tākuta Kataraina Edmonds. Te Ataarangi Reo o Ngāpuhi, Rāhera Shortland. Nā reira e hoa mā, ko te reo rangatira tā tātou kaupapa hei wānanga mā tātou i roto i tēnei wāhanga o te hōtaka nei. 80%, Taiarahia Black, 80% o te iwi Māori ka kōrero Māori hei te tau 2050. Koirā te wawata. Engari āe rānei he wawata noa iho tēnā wawata? Ko te, ko te whakautu ki tēnā pātai, me titiro kē tātou ki ngā hāpori kei te kaha te kōrerohia o te reo, nā reira mēnā kei te kaha te kōrerohia o te reo i roto i taua hāpori, tāpiri atu i tō 80 paihēneti nā, ka whakapae au ka ora te reo. Ko te mea kē, ko te whakatipu i te reo i roto i te hāpori e pakari ana, e hiahia ana, e whakapono ana taua hāpori rā kia tipu i a rātou te reo. Ko te mahi e whakaputa nei te reo ki te koraha, kei te mōhio tātou kāre e tipu kaha. E pai ana tō kōrero kia waihangatia e tātou he hapori kōrero Māori, i te mea koirā te mahi i mahia e koutou, nē, i roto i tā koutou kaupapa o Whakatupuranga 2000, kia tipu matomato anō ai te reo i waenganui i a koutou o Ngāti Raukawa. O Ngāti Raukawa, o Ngāti Toa Rangatira o Te Atiawa, ngā, ki te tonga nei, tīmata rā i te tau 1975, i te wā karekau he tamaiti i raro i te 35 tau te pakeke e mōhio ana ki te kōrero Māori. Nō reira, tēnei whakaaro nei, kia 80% o tātou e kōrero Māori ana hei te tau 2050, Wā, mā te aha i te moemoeā. Mā te aha i te moemoeā. Engari, ko tā mātou, kei te tirohia ko te tau 2040. Me tā mātou e whai nei kia Māori ā tātou mokopuna. Nō reira, kei te kite atu au, āe, ki te kaha tātou, ki te whakapau tātou i ō tātou kaha, tātou e kōrero Māori ana ināianei, ka whāngaihia ki ā tātou tamariki, ki ā tātou mokopuna ākuanei, ka eke pea ki te 80 ōrau. Rahera Shorland, kua roa koe e kōkiri ana i te kaupapa Te Ātaarangi. Mā Te Ātaarangi tēnei wawata e tutuki ai? He kaupapa huri i te motu Te Ātaarangi. Kia hoki rā anō te reo ki ngā hāpori, kia hoki rā anō te reo ki roto i ngā kāinga. Koina te whāinga o Te Ātaarangi. Kei te titiro whakamua ki te tango mai i tētahi māngai o ia whānau. Ka whakapakari ai i te reo. E toru tau te roa o tērā. E mōhio ana mātou i roto i te toru tau ka taea te taumata o tērā, te reo o tērā tangata ki te taumata e āhei ai rātou kia noho hei kaiwhakaako, hei kaiwhāngai i te reo, ehara rā i te whakaako. Ko tā Te Ātaarangi he whakaatu, he arataki. Ā, mei tērā he whakaaro, ā, he whakaako, āe, he tika tērā. Engari, koina te whāinga o Te Ātaarangi, ā, tīmatahia ki roto i ngā kāinga. Kua roa mātou e mahi ana i roto i ngā hāpori, kua tutuki tērā wāhanga, kua kite mātou kua tupu. Koina te mahi uaua kei a tātou i tēnei wā. Ko te whakatahuri i ngā whakaaro o tō tātou iwi, ā, kia, o tō tātou iwi kei a rātou tonu te reo, kia huri mai ki te āwhina i te hunga e kaikaha ana ki te whakaako. He tika tāu, he mahi tino nui tēnā, nā te mea, i tēnei wā nei, e ai ki ngā tatauranga, Ngā mātua Māori, ko te nuinga o ngā mātua Māori kei te tuku kē i wā rātou tamariki mokopuna ki ngā kura auraki. Kāre rātou i te tuku i wā rātou tamariki mokopuna ki ngā kura kaupapa Māori. He raru nui tērā, nē rā, e te tākuta, mēnā rā e hiahia ana tātou kia 80 ōrau o tātou e kōrero Māori ana hei te tau 2050, nē? Heoi anō, kei te whakaae atu hoki ki a koe Rāhera, tō tātou iwi, ko tētahi mea ka tiro whakamuri au, kāre tātou i kaha ki te, te mahi kotahi. Ka āhua wehewehe tātou, arā, wā tātou pakeke e matatau ana ki te reo Māori, ka huri tātou ki te ako reo hou, me te aha ka mea mai rātou, kāre mātou i te mōhio ki taua reo rā. Engari nāianei kua huri mai rātou, kua aro mai rātou ki te reo e akona nei e wā tātou tamariki. Kei, kei te rahi ngā kupu hou mō ā tātou tamariki. Ā, ki taku whakaaro, e whakapono ana au ka ora i a tātou tō tātou reo. Ko tētahi āhuatanga pea, Taiārihi, ka whakahōtaitai i tēnei wawata kia kōrero Māori te 80 ōrau o te iwi Māori hei te tau 2050. Ko te whakapae kua noho te reo Māori nei hei reo mō te tokoiti o te karangatanga pakipaki. He pēhea nō whakaaro ki tēnei? E, ko tā tātou kē he titiro, ehara i te mea he reo pakipaki, māku tonu e kī atu ki a koe. Engari ki te hurihia tō tātou reo ka whakahāngai ki te nako nō reira nei te whakatipuranga e titiro mai nei koe, ehara te reo o, o Ngāti Raukawa i te reo pakipaki, he reo o te whare kōrero o Ngāti, e tika ana me ako e rātou ngā kōrero e tika ana ki a rātou ki te whare tapu, ki tēnei whare tapu, ki tēnei whare tapu. Pai tēnā whakautu. Te panekiretanga o te reo, pakeke, Kei, kei reira koe e tauira ana i tēnei wā nei. He ai ki ētahi, koinā te tino tauira o te reo pakipaki. He aha tō whakautu ki tēnā? Ko te reo ki te kāinga, ā, e tika ana, e, ko te reo tonu o te whare kōrero o Raukawa. Engari, i roto i ngā tau nei, kua kitea e ō mātou pakeke, tērā tētahi taumata ka taea e rātou, Mātou nei te hiki ake, te kawea atu, engari tērā anō ētahi taumata hei piki mā mātou. Nō reira ko te, ko te 20 neke atu o Raukawa ki te tonga, kua tae atu ki te panekiretanga o te reo, he mea tuku rātou e ō mātou pakeke kē eke rātou ki taumata kē atu, tētahi kaumata, taumata kāre taea ki te kāinga. Nō reira, ko te hunga ka haere atu ki te panekiretanga o te reo, ko te hunga kua hikoia te kōrero i roto i ngā tau. Kua hikoia te kōrero. Ka mutu, i a au e titiro ana ki te panekiretanga o te reo, me ētahi atu o ngā kaupapa whakarauora i tō tātou reo, ākonei pea ko tātou katoa kei runga i te waka kotahi. Ko ngā mea o te panekiretanga o te reo pea, E, kei te ihu o te waka, ko ō tātou kōhanga, kura, wānanga kei waenga, ko ō tātou pakeke, ō tātou kuia koroua kei te kei o te waka. Nā, e mōhio ana tātou kei tēwhea wāhanga o te waka te mana, nē, kei te kei. Pātai nui ki a koe, Whaea Rāhere, i āianei, he aha te mea nui ki a koe? Nā te mea e kī ana tātou, ko te ingoa o tēnei wāhanga nei ko te reo rangatira. Engari, he rite tonu te rāngona o ngā hapa i roto i i tō tātou reo i tēnei wā. He aha te mea nui? Ko te oranga o te reo, ko te kounga rānei o te reo? Ko ngā mea e rua. Ā, tīmata mai i te oranga o te reo. Ā, kia ora pai te reo o te tangata, ka taea e ia te kounga. Hoi anō, kia hoki ake ki te kupu pakipaki nei, i taku rongonga tuatahitanga, oh, harikoa tonu au nō te mea i pōhēhē au kua uru mai te hāhi pakipaki ki roto i te reo Māori. Ā, koina taku tino pōhēhē. Me taku, me taku āhua kōhaehae nei kua kore taku hāhi Mōmona e uru mai. Hoi, hoi anō, kua mārama nei he aha te tino tikanga o te, o te reo pakipaki nei. Ā, i tēnei wā tonu e rua ngā reo, momo reo o te ao Māori, ko te reo ōpaki me te reo ōkawa. Ana, kua tāpirihia mai tēnei, ko te reo pakipaki. Ā, he tika wō kōrero, ehara ko koe anake kua rongo i te, ā, i te kōrero nei, ko te Panekiretanga he hunga, ā, ehara i te whakahī, well, i te rapu au i tētahi, i tētahi kupu āhua kore nei e, he, āe, he hunga whakahīhī. Ā, kāore au mōhio i ahu mai tērā i hea. Ā, engari, he, i ahu mai pea i te hunga i tupu ake i roto i te reo, e noho noa iho ana i te kāinga, e whakarongo noa iho ana ki te pouaka whakaata i roto i ō rātou rūma noho, ā, ka puta te reo nei, ka whakaaro rātou, ngā ihu hūpē nei, kua, kua tīmata te tohutohu mai i a mātou. Ā, Ki ahau nei, he wāhanga anō mō tērā momo reo. Ā, he, he rawe te whakamārama pakeke nei, ā, ka tipu, ka tipu, ka tipu haere tō reo, he taumata anō, ahakoa he aha te mea e whaitia ana e tātou, he taumata tōna. He taumata tonu tōna. Ko tētahi pea o ngā mea e wareware ana tātou i wētahi wā, ā, kia whakauruhia wā tātou pakeke, wā tātou kaumātua kuia, ā, ki ngā taumata reo teitei nei. Kua rahi tērā whakautu? Tino pai, tino pai. Wā poto noa iho, wā poto noa iho te, ki a koe e te tākuta, tākuta Katarina, engari i kōrero ia mō te reo ōpaki me te reo ōkawa. O ērā momo reo e rua, ko tēhea te reo, momo reo, e tino ora ana, ko tēhea te momo reo e tino tāmate ana? Ko ngā mea e rua me ora, nē? Engari ko tō pātai kē kia ko tēhea te mea kei te ora, he mea nui te hapa o te reo. Mā te hē haere o te reo o te tamaiti, o te tangata rānei e ako ana i te reo, e tika mai ai. Ko, ko koutou, ko wai rānei te iwi pakipaki nei, ana, ki a au he whakahīhī tērā, ka wehea anōtia tātou. Ā, e noho mai i runga te noho whakahīhī, hoi anō ka hoki atu au, ka aroha au ki aku koroua me aku kuia, e matatau nei ki tō rātou reo, hoi anō, ko rātou kei te takahia ki raro me te mea nei kāre ō rātou reo e eke ki te panekiretanga o te reo. Nō reira, e, e āhua tiro korotaha e whakatōngā ana au ki tēnei āhuatanga o te, te kī he reo pakipaki, ā, ko tāku, ā, homai te pakipaki. Ā, hoi nō, me, me taku mihi ki te hunga e kaha nei ki te whai i te reo Māori, ka rawa au ki a rātou, kia, kei te pakakē pea te haere a te reo runga te, ngā mea kua akona e rātou, paku whati, mōhio tonu atu koe, e, he reo i akona. Nō reira, he mea nui te hē o te reo, mā reira e mōhiotia ai kei te tika, kei te hē rānei, ana me pēhea te arataki i te hiki i te reo. Kia ora, kia ora. E mihi ana ki a koutou katoa i ēnā whakaaro kahurangi, rangatira anō hoki o koutou. Ināianei ka tahuri ake ki ngā pātai a te whakaminenga ki a koutou o te pae kōrero nei, nō reira kei a koe Pānia. Kia ora e te tungāne, kei konei, kei taku taha nei a Pāora Tibble. Ā, he pātai pea tāna ki te, ki te rōpū, ki te pae kōrero. Hoi anō, e te tungāne, kei roto koe i te whare karakia o te reo pakipaki e kōrero nei a Te Manahau? E, ko au tētehi o ngā pia i puta te ihu i te Panekiretanga, e mihi ana. Ā, me kī pēnei taku pātai, ā. Kai te, kai te whakaae mai kua tau kia tu ake wā tātou tamariki i runga i ngā paepae ki te whaikōrero. Koirā noa iho tāku. Taiareha. E whakapono ana ahau i roto i ngā mahi whaikōrero nei, ka āhei tēnā mokopuna, tēnā whakatipuranga, tēnā taiohi, nā te mea ko wana kōrero e akona rā ki a ia i roto i ngā mahi manu kōrero nei, i tipu ake anō i roto ake i tōna takiwā. He aha hoki te hē kia kore e whakaakotia taua mokopuna rā ki wana kōrero? He wāhanga ana mō ngā tamariki, ā, mehemea e whakaako tonuhia ana a ia. Ā, mā wana kaumātua e kī atu, Āe tama, kua rite koe. Mā, ko wai ahau ki te haere ki te marae o tētahi atu me te kī, Kahore anō koe kia rite, mehemea kua whakaaetia e, e ngā koroua, e ngā kaumātua o tōna marae. Kei, kei te marae, kei tōna iwi te tikanga mōna. Ā, whakatikatika mai rā koutou i ā koutou rākau muramura, nā te mea ko te pātai kei te whiua ki a koutou e pēnei ana nā. Āe rānei, ko te reo Māori he reo mō te hunga pakipaki. Whakatūria ā koutou rākau muramura mēnā kei te whakaae koutou ki tērā kōrero. Mō te hunga pakipaki anake te reo Māori. Karekau. Mō te katoa te reo Māori, whakatūria ngā rākau muramura mēnā kei te whakaae koutou ki tērā. Āna, te katoa e whakaae ana mō te katoa te reo Māori. Ka pai rā, koia kei a koutou. Nā, e mihi ana ki te hunga whakairo i te kupu kōrero, arā, ki a Taiarahia Black, Katarina Edmonds, Rahera Shortland, Pakake Winiata. Ināianei.